Gentleman командасын ортамызға мінәт етеміз. Тақтакөпір районына келіп отырған Gentleman. Ава. Хашан ғой, шай болды ғой. Туды ма? Оны саған шайда туа бердім, шық па? Эй, өткенде сол Мунисаның историясын көрдіңіз бе? Ау, страшный. Спонсор кетті ғой. Историясында завтырқа барып істеген мынау қалда кетіп барады. Неге ол қолын өйтіп алды ол? Көрінбейді. Көріктім көзің білде. Сен ойғалып айтылар сөзім бірде. Сен есімнен шығарам деп жүргенде есім шығып кетіпті өзімнің де. Тақта көбір туралы айтайық жігіттер. Біздің тақта көбір бір сондай көне қала. Көнелігі соншалық, мына нөкістегі көне қала тақта көбірден таза. Тақта көпір жамалай бергеш бір плюс әрең айтайық та? Жоқ, плюстің несін айтасын? Ол қолдың бойында қадымы плюс, плюс деген... Ол аптек ол. Аптек ба? Атабек сұңғыт нашқырлық қыла берме, құдайға шүкір раважлама біз біз әрең. Мені? Мысалға тақта көпірге кіре беріс жерде, Дауқыра стадионы. Күтті жүрсең текстиль фабрикасы, күтті жүрсең музыкальный, күтті жүрсең таусылат болған. Бұған ма? Жоқ па басқа? Жер тозып қалмаған жерден бұған ма? Аржан дейсі жоқ па? Аржан Қызылорда ғой. Қызылорда қандай шығайды? Жоғаған түн көтерді ұлдың. Ал, мама. Ал, ал, ал. Я, Қызылордаға кетіп қалма ғой. Я, қайтаман ғой. Я, сен қайтпа. Ертең тігірмен ашып кетсек барамыз ізіңмен. Барамыз. Ана жігітлерін ал үйбетте кішкентай уақытымызда айтатын еді ғой. Палаудың қаспағын жесең, тойыңда қар жауады дейді, а? Ес адам жауған жоқ. Мен саған июльда қайықта қардың тауып береді шынды ма? Ол ырымның ырысларым бар былай. Ана айтатын еді, Қытай кезінде өзінің несін жеп қойса, қосық жеп олады дейтін еді ма? Иә, Атабек. Ол несін жеп қойса, бай болады деген. Ол қосық жеп дейтін еді. Атабек бай болады дейді. Түсі жемегеннен кезінде түмен тұрамыз. Мұның үстінде өлген несіне тепкен ол шипрам үшіп кетті кезде. Түсінбей қалдым. Шипрам үйлесіп пе? Мен сол 1 миллиондай ақша керек болып тұр. Қағыраз бүгін Мариям косметика деген 1 миллион сом қойып отыр ғой. Айт сол Мариям апаға айтсайшы. Мариям косметика деген ерке қаным бе болды? Мариям ағаға айт! Не білді қылшы? Не білді қандай қандай адам өзі болды? Әй! Неше жаз бен, күз өтті неше көктен. Кездерімді аңсаймын кеше көткен. Есімде, ақпанда біз екеуміз әппаққа сайлап төсек еткен. Дастанаға туралы айтайық. Жа, арым бай болады, қосықшы болады дедің ба? Егемі де кеп тұр ол қарасын. Өзі қосықшы, еші бай.
Malibu var. Bırak türüne varsan onda ciddi adam olsam et. Anamday, andaydan baksaydı da bir. Tort bin şaşırt adamla baksaydı da suat gelir mi? Anamday, kavun bari niye deyip bilmiyordu oğlu da? Pirashkinin kayıkta satatını bilmiyordu oğlu. Bırak, artistin ömürnemiz önerine kızın ne çiftler. Bu kişinin dağısı kan deşirayla. Sonda yağımlı dağısı var, bir kulaktın kışı ınğan duradık o. Hey, kulaktın korşun bolak, mazga. Hey. Mazga. Mazga. Nesin de mi? Kubede armanımız. Akkala, şırşa bolgan canjağımız. Sen sol günün barlığını unuttun ba telefonmen atoşe tandarımız. Bir dağı duralı kek. Bu tağı yetip taşıp mı ne? Tüsüme girdi o bir dağı. Hoş. Bir dağı mı? Sıydım ama. Bana yerine şimdi girdi. Arjaksıyım adam. Tüsümde ne oğazlan ben size şey kolay koyu olmuş. Bir gizli mesle sıra geldi. Mesin sıram kalaç yok. Kalaç yok böyle, kalaç yok böyle. Kıyımı da yok böyle. Ya buna ben sen mi? Молодец, молодцы, молодцы. Білмейм, малым. Бальзама, массаж ба. Бірақ жүрмеді, айтай, өткөзін көрмедім. Шеке, Арсан аға деп атырмыз, Берді аға деп атырмыз. Енді на қарақалпақ әдебиетіне сүйенетін болсақ. Кім көрсін бе? Еркін бір жер тілсе айтып алып бәлеге, басына бәле болып жүрді. Я, ол неге? Құдайға шүкір, біздің ата-бабамыз бар, әдебиетіміз бар. Берді Арғабайұлы, Ажиняс Қосбайұлы бар мысалы. Ой, өзі мен оған кірмесе қаламайсам ба олар? Сол егер болмаса оққа кірмесе ба осы? Ей, мен саған 100 мың сом бермегенде оққа тапсыра алмаймын ба деп. Ана металлон сатпағанда ол 100 мың сомнан жоқ па? Түсінбей қалдым. Түсінбей. Есік жанында қара тал болмағанда сен белің сабыға жоқ еді ғой. Ей, біздің лайка болмағанда сен қатансың. Дүм түсіндім, түсінбедім, арасын айтып түсінбедім. Не деп жатыр мынау? Эй, біздің лайка болмағанда сен қатансың. Біздің лайка болмағанда не еді? Біздің лайка болмағанда. Эй, біздің лайка болмағанда сен қатансың. Есік жоқ еді дейді, түсінбеді ме? Бля, монтажер, шантажер. Лар. Ол түсінді ме аш? Бля, соңынан микрофон өзлерден монтаж жатқан кезде көремегені олар. Дауыс қайталанып тұрды, дұрыстап көрінбей жатыр. Бұны шығарамыз ертең шоу, концерт болған шоу деп ойлаған екен бұл монтаж жасаған адам. Кітап видеоролик болса екен түсінетін жақсы. Кайфым, затта кайфым.
жана кубанч деген ким ал? Апасы. Ушундай кубанчтуу кыйпатта биз өз сасилерибизди баалайбыз. Жене бир марте ассалам алейкум, джентльмен командасы өз кыска азилерин баслайды. Демек көз алдымызга элестиребиз, дүйнөдө тек бир гана инсан Дастан агага усулай айтат экен. Болду, кысып жүр. Мына бир көчөдө жүрсөң бир хасет жок итлер болот го? Өтүп коймайт ар сом. Бул эс кошо жерге кайтып атасыз. Башы болгон билет агам, бирок меси жок мен ушунда түшүнбөдүм мен. Рахмет. Силер менен бирге болгон. Ал не? Болмок кон иса жок ба? Я итлерди сатта деп кор жатамансыз. Эмне хасын бүк сезон бу? Бар иш болот. Эмне хасын бүк сезон бу? Бар иш болот. Сам сура келсин. Я жазам кодан кой, мен айташ бир көрсө аркатан мен. Темасын кой мен. Демек көз алдымызга элестирип көрөйүн, врачтын кабылдоондагы судья. Оу, ондон тайланбайбыз ба? Эмне судья билмейбиз го, футболдун судьясы ма бул? Эмне врач мисалга мынау? Ини болуп ба мен? О, мен кайерде коюма жумуш иштеп, айтпайсыз ба бир? Ойлосоңуз ба мени о? Дижейге айтпайсың ба? Э? Сиз бир редактор менен ойлошпайсыз ба мындай көрүш чыгарып атканды? Кыйып тастаймыз ба муну? Каяктан берим му? Солдо. Ал мен. Мына не патия болгон ба? Каяктын патиясы мынау? Оокаттан кийин болмой ма патия деген? Ошо сиздер не кылып жүрсүз бул жерде? Анан солдо бул жумакка эле. Жумакка алдын патиясы. Ал менде. Ал мен. Артта Кобальтты амайды, потому что булардын спонсору сол Кобальт. Биз рахмет достор. Ушул оюнга чыгууга жардам берген, ушул сахнада турмуса жакынан жардам берген биздин кабыл. Таны аяк нормальный. Нормально, нормально. Биринчи шоу болсо нормально команда. Тулпардан өттү десем өтөт мына команда, по-моему. Менин оюмча жасайлаңыз. Кендерибиз 96-та кубатка үлкен рахметибизди айтабыз. 493 деген Кобалт. Бүгүн катышканга кетем сурайсыз. Табияты жасоо үчүн болот. Шуртка баксам жүздөрүм чырайлы, ар бир аткан таң мен үчүн оңайды. Такта көбүр элинде тууганым үчүн. Рахмет. Силер менен бирге болгон джентльмен такта көбүр, дикаттарыңыз үчүн рахмет.